Ibang-iba. Naglinis, awam? Sabihin mo mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Pag-uusapan, di na lilihim pa. Gusto kita. Gusto. Video ka kung matipasan to kanya, tayo pa. Ngayon tayo, bati na nga basta bantay. Sa basit ako, abroad na pa, inay. Bad news yun, ano? Thank you very much. I have a new single that's been out maybe 10 days or so. For those of you who have not heard it, I will tell you that it was written and produced by a young man named Lionel Richie of the Commodores. And it's called Lady. Lady. The Poles na eh, The Poles na. You have made me what I am. I am yours. Serious na tanay. My love. My love. There's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have done me such a I'm so lost in your love now. And oh, we For so many years I thought I'd never find you. You have come into my life, made me whole. Forever let me wait to see you each and all. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like I love. And yes, oh yes, I'll always want you near me. I've waited for you for so long. Lady. Tayo dyan nagsaringan tayo, day. Ha? Tayo dyan nagpicture-picturean ni Richard, day. Thank you, thank you. Tapos mo na ito, ito, sa nata. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, Katoy na po, diyan ti ato balang a kalding. Ada salsaling. If I could get another chance, another walk, another dance with you, I guess all that would never, never end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Labaga ti daga ditoy, Apo. Ni mapan Baguio, mabalin da magna ditoy. Hindi na lang buklawan na to, kasi bambang kasi mga malagdar ka. Yun, mabalin da no, kahit nagpasyar ditoy. Ito kasi na tuwan, bambang mga Pangasinan to. Pugo. Kaya pan Baguio, dadalan ditoy. Awan di kiti kalding ko to yun, ah. dance with my father again. Ay, ta, di Pangasinan na, makita yo. Diay Baguio niya, dati ko, magmagna nga dua. Nikarot man, kinikarot ko man. Di ba na? Diay, diay. May talagang view na yan. Sarap, grabe ay. Lawag ka rin ta? May dalan na eh, apaw. Bagong-bago. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only thing she loved? I know you Lawaan mo, tagkapkap ka na yan. Anong lawaan? She's dying to dance with my father again. Every night I fall asleep, and this is all I ever dream. Sama dumagasan na. Ata, teka, balay soldado. Scout, Ranger, checkpoint. Buti na lang may checkpoint dito. Kung wala, walang daan dito. Yan. Military down, military camp. Ahead. Promise you forever. It's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need. That would be enough. I know I'd only hurt you. I know I'd only make you cry. I'm not the one you Lamiis, di pala yung pinan dito yan. Maparparsiakan iti palayopo iti angin iti agapo idiay Baguio City, Benguet. Yan, at dalan, oh, nalabtaga. Bike naman, nag-bike dito, bike. This is the kindest thing to do. You find someone, one that I could never be, who'll give you something better than the love you find with me. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be enough. Yuta-yutar niya. Untuken ko. Mangpabayag man da diad todo, no? Todo to, bigat eh, ah. Kinuha na eh, deliver da. Gaburan. Ay. Deliver na. This time. Someday you need to find something that you left behind. Something I can give you. Is this? Abababaw, Parminio. Pitak. No diam amo dia, diniretso na taman ay. Wish ko. Siminto siguro yan. Nagtapok din ikaw. Sikat to si Marsaron. Unggoy ya. Agmo diad dagupan ay. Darat mo kaya, nagumong-umong. Anyag tan la ima. Tawag ka talaga. Makaturog ka. Anyag tan la ti ima. Ima ka da. May isa ka saka. Landslide. Paigid na ka lang, mas. Paigid na ka lang, mas. Paigid na. Paigid, paigid na ka. May sarding ka pa. Diretso na ka, yun na siguro.